Salut les étudiants, j'espère que vous allez bien. Alors, اليوم غادي نهضروا على le coût de production ديال les immobilisations bien sûr. بحالاش مثلا une entreprise اللي كتصاوب les ordinateurs وكتبيعهم صاوبات des ordinateurs اللي هي نيت باش تخدم بهم هي نيت. في هاد لو كا غادي نحسبوا عليها نحسبوا لو كو دو برودكسيون ديال هادوك لي زورديناتور شحال تقاموا عليها شحال صاوباتهم. Alors le coût de production comme définition c'est la somme des dépenses réalisées pour produire هذيك les mobilisations concernées. واخا le coût de production شنو تيكون فيه des charges directes et des charges indirectes. Les charges directes de production بحال la matière première, la main d'œuvre, les amortissements, ou les charges indirectes qui est une fraction qui est imputable le coût de production. Alors il y a les frais inclus dans le coût de production. La quote-part des charges indirectes qui est par la méthode de l'imputation rationnelle, c'est de la comptabilité analytique. J'ai fait un tableau de répartition et tout. Qui est le coût de démantèlement. J'ai démantelé. هو مثلا عندنا une machine قديمة في واحد البلاصة وصاوبنا ماشين جديدة. هذاك لو كو اللي كيطيح لينا باش نديمونتيو الماشين القديمة يعني نحيدوها من ديك البلاصة باش نحطو فيها لا ماشين جديدة هو لو كو دو démantèlement. كاين لو كو des études techniques. Et les frais liés aux études techniques, il est inclus. Les frais de recherche et développement, ils sont inclus. Les intérêts intercalaires relatifs à la période de fabrication. d'abord, on a un emprunt pour financer la production de l'immobilisation. Il y a les intérêts liés à l'emprunt qui sont relatifs à la période de fabrication. Les frais non inclus dans le coût de production, les charges d'administration générale, ou le coût de formation du personnel. C'est des exemples. Concernant la TVA, les écritures comptables, on a la TVA récupérable ou la TVA facturée. Certaines gens me disent mais c'est une livraison à soi-même. D'abord, on a produit l'immobilisation, بحال بعناها ولكن بعناها وشريناها في نفس الوقت بعناها لراسنا. C'est une livraison à soi-même. Donc ضروري فهمتي selon l'obligation légale في l'article 89 du code général des impôts غادي فهمتي تمونسيوني la TVA récupérable et facturée في la même écriture. Les nouveaux postes اللي غادي نخدموا بهم هما immobilisation corporelle en cours et immobilisation produite par l'entreprise pour elle-même. Premier exemple, une entreprise a construit un bâtiment pour elle-même. Au coût suivant, le coût évalué le 31/12 N-1. في l'exercice N-1 بدأت la construction ديال الباتيمون ولكن في هذا l'exercice داروا l'évaluation حتى le 31/12 N-1. واخا les travaux ils sont inachevés في l'inventaire. Donc عندنا واحد les frais divers وعندنا واحد الماin d'œuvre occasionnel. عطانا واحد لو توتال 221200. Au 15/6 N le chantier est achevé. يعني تصاوبات الconstruction. Coût engagé en N pour l'achèvement, matériaux de construction et main d'œuvre occasionnelle. عطانا في واحد لو توتال 142500. اوكي في الانفونتير اللي هو لو 31/12 ان نورمالمون خصو يكون قبل خصو يعطيونا اون دات ديال متى بدات. فاش غتبدا نورمالمون غادي يكون عندنا اون شارج ياك غادي يكون عندنا اون شارج بلا تي في ديالها مثلا تخلصات بلا بنك. اوكي في الانفونتير شنو تنلاحظوا بانه راه باقي ما كاينش لاشيفمون باقي خدامين. دونك شنو غادي نستعملوا لي كونط لي دو كونط لي جداد ياك بهاد لو مونطون هذا
ديال 221200. اوكي غادي نشوفوا الكوريكسيون من بعد. داز لانفونتير في لو 15 6 ان كاين لاشيفمون. اوكي ولكن راه من لو 1 6 ان حتى لو 15 6 ان راه كان واحد لي فري، ياك كان واحد لي ديبونس اونغاجاو في ديك لاني هي ان بشحال 142500. اوكي نشوفوا الكوريكسيون في لانفونتير. كنا غادي نستعملوا لي ديكونت، غادي يكون عندنا ايموبيليزاسيون كوربوريل اون كور دو كونستركسيون حيت باقي ما كاينش لاشيفمون، باقي ما ساليناش البرودكسيون. اي immobilisation corporelle produite ou la immobilisation produite par l'entreprise pour elle-même. Le montant c'est le total des dépenses engagées durant l'année. مزيان في le 15 6 ان كاين l'achèvement. donc شنو هذيك الباتيمون راه صافي صاوب، دونك غادي ندخلوه في البيلون. دونك كلاس 2 غادي نديبيتيو باتيمون، غادي نديرو ليه تي في ريكوبيرابل ديالو بحال شريناه لا تي في على الكونستركسيون هي 14%. واخا حسبنا ليه لا تي في ديالو غادي نسولديو كاع لي كونط دي زيموبيلياسيون كوربوريل اون كور. حيت دابا في هاد ليكزامبل فيه انفونتير واحد. نورمالمون الكونستركسيون تقد تمشي 5 سنين، وفي شاك انفونتير غادي نبداو نديرو بحال هاد ليكريتور اوكي. دونك هنايا غادي نسولديو كاع هادوك لي كونط دي زيموبيلياسيون كوربوريل اون كور دو كونستركسيون ياك. ou l'immobilisation corporelle produite ou la immobilisation produite par l'entreprise pour elle-même a dit fait le montant des dépenses engagées l'année N. ok. ou la TVA facturée بحال بعنا ولكن راه بعنا راسنا نيت voilà le même montant. نتمنى تكونوا فهمتوا هذا l'exemple. on passe au deuxième exemple. Entreprise BEC a engagé au cours de l'exercice 2008 des charges qui se sont élevées à 200 000 dirhams hors taxes payées par chèque pour la construction d'un magasin. Donc هنايا في 2008 بدينا البرودكسيون ديال واحد المغازان اللي هو كونستركسيون، ولكن ما قالوش لنا النوع ديال لي شارج، قال لك غير دي شارج وقال لك 2008، ما قالش لك الجور وما قالش لك لو موا. واخا في le 30 septembre 2009 la construction a été achevée, a nécessité voilà, des travaux supplémentaires de 120 000 dirhams hors taxes payés par chèque. Elle a enregistré les écritures du journal. En 2008, شنو قلنا غادي يكون عندنا؟ غادي يكون عندنا في لو جور جي في لو موا ام في 2008 لي شارج، يعني يكون عندنا لي شارج لا تي في ا ريكوبيرابل و لا بنك، حيت هنا قال لك خلصوا بالشيك. من بعد في لانفونتير ديال 2008 شنو غادي يكون عندنا؟ غادي يكون عندنا لي زيكريتور اللي دوينا عليهم بلو مونطون ديال هادوك لي شارج انغاجي في لاني 2008. اوكي. من بعد في لو 30 سبتمبر شهر 9 صافي لاشيفمون. دونك شنو غنديرو تماك؟ غادي ندخلو الكونستركسيون لو بيلون بلو مونطون ديال اتوندي غادي نسولديو بعدا نبداو بالكريتي، غادي نسولديو لو كونت ديال ايموبيليزاسيون كوربوريل اون كور دو برودكسيون، غادي ندخلو 120000 اللي هي لي ديبونس ديال 2009، غادي ندخلوها في لو كونت ديال immobilisation produite par l'entreprise pour elle-même. غادي يكون عندنا لا تي في فاكتوري بحال بعنا، وفي لو ديبي غادي يكون عندنا لو مونطون ديال الكونستركسيون اللي هو لا somme ديال les deux comptes immobilisation corporelle produite pour l'entreprise par elle-même ou immobilisation en cours. ok. ou la TVA غادي تكون عندنا TVA récupérable sur immobilisation. شوفوا la correction. correction غادي يكون فيها قلنا لو جور جي، حيت ما قالوش لينا لو جور جي في لو ام في 2008. غادي يكون عندنا لا شارج ديال 200000، غادي يكون عندنا لا تي في ريكوبيرابل سور شارج ديال 40000 20%،
ou la banque. غادي يكون فيها 240,000. اوكي. في l'inventaire مازال ما كاينش l'achèvement. غادي يكون عندنا immobilisation corporelle en cours de construction 200,000 و immobilisation corporelle produite par l'entreprise pour elle-même 200,000. في 31/9/2009 عندنا la charge اللي هي 120,000 وعندنا la TVA récupérable sur charge 24,000 وعندنا la banque 144,000. في la même date غادي يكون عندنا construction اللي غندخلو للبيلون ب 320,000. la TVA récupérable sur immobilisation 68,000. 14% ديال TVA ديما في لي كونستركسيون. غادي نسولديو كاع لي كون ديال لي زيموبيليزاسيون اللي هو immobilisation corporelle en cours de construction 200,000 هنا عندنا غير وحده. اوكي. و غيكون عندنا immobilisation corporelle produite غادي يكون فيه لو مونطون دي ديبونس ديال من le 1er janvier 2009 حتى le 30 septembre 2009. Je crois qu'on a TVA facturée le même montant. Ok, هنايا c'est pas comme ça. Voilà. Voilà. Alors, la plupart et qu'on fait ce que ça veut dire le coût de production des immobilisations, la façon du calcul et la comptabilisation du LO. Si vous avez des questions, vous avez les commentaires en dessous. N'hésitez pas. Merci pour votre attention. Au revoir.